Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 70 ҫул ҫитрӗ. Ӑна Пӗтӗм Раҫҫейри театр обществи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пуҫарса янӑ. Паян союз хӑй тӗллӗн аталанса пыракан хастар пӗрлешӳ. 211 ҫынна пӗрлештерет вӑл. Пӗрлешӳ режиссерсемпе артистсене, ӳнерҫӗсемпе гримерсене, мӗнпур театр ӗҫченне пӗрлештерет. Вӗсене пырса тивекен чи ҫивӗч ыйтусене татса пама тӑрӑшать. Пултарулӑха туптама та, пур енлӗн аталанма та, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарма та пулӑшать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Петр Садовников унта 10 ҫул каяллах кӗнӗ. Эпӗ хам питӗ кӑмӑллӑ пӗрлешӳ мӗнле ӗҫленипе, мӗншӗн тесен вӑл уявсем кӑна йӗркелесе памасть театр ӗҫченӗсене, тӗслӗхрен, ватӑ ҫынсене кам те тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ, вӗсене яланах вӑл пулӑшма тӑрӑшать. Кашни артиста кам театра пӗтӗм чунне, пӗтӗм ӗмӗрне панӑ, ҫавсене яланах май килнӗ таран пулӑшса пырать. Артистсемпе сцена ӗҫченӗсене пулӑшасси пирӗн тивӗҫ, палӑртать Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев. Вӑл театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвне чылай ҫул ертсе пынӑ, ҫавӑнпа та артистсен ыратӑвне, социаллӑ ыйтӑвӗсене ҫӗклессине яланах мала лартнӑ. Ӗлӗкхипе танлаштарсассӑн ытлашши пулӑшма та йывӑртарах. Хӑй вӑхӑтӗнче, калӑпӑр, Нина Ильинична Григорьева председатель пулнӑ вӑхӑтра ҫак пирӗн пӗрлешӳ 14 хваттер туса панӑ артистсене тата театрта ӗҫлекенсене. Халь ӑна ӗненме те йывӑр. Мӗншӗн тесен пурнӑҫ улшӑннӑ, халь ун пек хваттерсем памаҫҫӗ. Хӑй мӗнле пултарать, мӗнле вӑйӗ ҫитет, ҫавӑн пек пурӑнать ӗнтӗ театр ҫынни те. Ҫапах та алӑ усса ларакан организаци мар вӑл. Паян театрта ӗҫлекенсем аслӑ ӑру пирки те манмаҫҫӗ. Ҫулсерен театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗ ватӑсене чыслас тӗллевпе пултарулӑх каҫӗсем, уявсем ирттерме тӑрӑшать. Хамӑр пӗчӗккӗ пулӑшу паратпӑр пулсассӑн яланах кашни уяврах вӗсене палӑртма тӑрӑшатпӑр укҫа-тенкӗпе. Вӗсем, паллах ӗнтӗ, ҫуклӑ ҫынсем, пенси пӗчӗккӗ. Шел пулин те, хамӑр республикипе ҫав тери паллӑ артистсемех вӗсем. Мӗн тӑвас тен, ҫавӑн пек пурнӑҫӗ. Ҫавӑнпа пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Унтан тата вӗсене пӗр-пӗринпе тӗл пултаратпӑр. Вӗсен укҫа-тенкӗсӗр пуҫне тата тунсӑхлаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе курса калаҫасшӑн килте ларнипе мар. Ку енӗпе те, ман шутпа, питӗ пархатарлӑ ӗҫ. Ҫак йӑлана малашне те пӑрахӑҫласшӑн мар пӗрлешӳ членӗсем. Аслисене хисеплесе кӗҫӗннисене ҫул уҫса парассине тӗпре тытса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ ҫулсерен фестивальсем ирттерме, тӗрлӗ ӑрӑва тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Чӗнтӗрлӗ чаршав республикӑри кашни театр ушкӑнӗн чи сумлӑ ӗҫӗсене хакласа чыслама май парать. Сезон уҫӑлнӑ чух ирттерекен чаршав уҫӑлсан фестивальте вара театр трупписем хӑйсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Чи пысӑк ӗмӗт конкурсра кашни артист хӑй тахҫантанпах калӑплама ӗмӗтленнӗ сӑнарӗпе паллаштарма пултарать. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсен тӗллевӗсем пысӑк, ҫавра ҫула та туллин ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал вӑт юбилей ҫулӗнче эпир халь апрель уйӑхӗнче палӑртасшӑн хамӑр юбилей. Юбилей. Ҫав вӑхӑта эпир электронлӑ альбом кӑларасшӑн. Ӑна эпир Патшалӑх архивӗ современный хальхи вӑхӑтри тата историллӗ архивпа пӗрле ӗҫ плана кӗртнӗ. Вӑл ӗҫпе халь эпир пуҫланӑ материалсем пуҫтаратпӑр, ҫав электронлӑ альбома кӑларасшӑн. Электронлӑ альбом театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн членӗсемпе ертӳҫисен ячӗсене пӗрлехи базӑна пӗрлештерӗ. Паянхи куна илсен вӗсем 211-ӗн. Ҫак туслӑ йыша 2011-мӗш ҫултанпа Чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Павлович Медведев ертсе пырать. Ҫамрӑксене ҫул уҫса парса, аслисене сума суса аталанассинчен пахи нимӗн те ҫук, тет вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева, Александр Петров.